Республикӑн ҫитес ҫулсенчи тупӑшӗ те, тӑкакӗ те паллӑ. Паян Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫитес 3 ҫулхи бюджета иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 47 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина укҫа-тенке хӑш тытӑма мӗн чухлӗ уйӑрнине депутатсене икӗ хутчен те каласа панӑччӗ. Халӑх итлевӗнче тата юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш вулавӗнче. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн пайташӗсем ҫакӑнпа сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ. Иккӗмӗш вулавра та нимӗн те улшӑнмарӗ. Анчах ытти ушкӑнсенче тӑракансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. 34 депутат бюджетшӑн сасӑларӗ, пиллӗкӗшӗ хирӗҫ пулчӗҫ. Республика бюджечӗ 2019 ҫул тата ҫирӗммӗш, ҫирӗм пӗрмӗш ҫулсем валли чӑнах та вӑл социально ориентированный тесе шутлатпӑр. Чӑнах та вӑл малалла аталанса пыракан, аталанма пулӑшакан бюджет тесе каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн халь Государственная Думӑра федераци бюджетне пӑхса тухнӑ 19-мӗш ҫул валли. Унта, конечно, пирӗн Чӑваш Республикине поправкӑсемпе 3 миллиард та 218 миллион тенкӗлӗх хӑпартса хӑварнӑ. 47 миллиард тенкӗ ку малтанласа палӑртнӑ хисеп. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хыснана темиҫе хутчен те пӑхса тухӗҫ, мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен тата та хушма укҫа килмелле.